Sahat di sitio. Ndada huling na nambol. Martangiang hamu tong tu Tuhan, bulu masih banyak bulu. Raja nami. Raja nami. Raja nami. Molo tung songon i pe na boi husombahon hami. Palias raja nami ala ni holi. Tung tong ala ni jais. Martangiang na gomos ma raja i tu joloan ni ari on di hami angka pargellengmuna. Lumobi ma di anakhon nami na naeng kelam. Mauliate. Asa dipatongon Tuhan halak i tu tano hahoran situr. Dohot tu sampalan na lomak i. Ajaran nami do gelleng nami anakhon nami. I ma na naeng kelam i. Mauliate. Mambahen na sangap. Na umjagar, na umpiang sian i ma ra dipungka hamu lalu na ra. Jadi raja nami, molo songon i pe sipanganon na boi patupa hami, las ma roha ni raja i, dohonon nami ma pandongan na matua, asa tintin na tinopa hudok las na ruma. Otik so saja raja nami na boi sombahon hami. Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Molo tung sada pe hami raja nami di son sipanganon. Pataria, hiru ni roha nami di mata hamu, hiru nami. Mauliate. Raja nami, ia manise raja i manungkun sitangkasna. Asa tangkas uju julu, tangkas uju jae. Raja nami, di naung rap mangumurhon nangkin hita. Ia anakhon nami na naeng kelam raja i. Dohot boru ni raja i. Na naeng parumaen nami. Patumpaihon manang manjalo parpadanan na badia sian joro ni Tuhan i. Nunga singkop mulak hita sian joro ni Tuhan. Nga hundul hita raja nami lage tian pada boi. Raja nami di bagasan roha nami. Hami angka pargellengonmu marga Manalu. Nunga tung sada tahi nami. Ndang ala ni tuk siuheon ala raja nami. Alai di bagasan roha nami hami. Raja nami, mandapothon hamu manungkun utang. Manang didok ma di hita Simalungun patangko parsahapan. Iya. Di huta na asing marpudun saut. Raja nami, pos do roha nami. Molo di raja i marga Pidok rombongan saluhutna, ndada huhut di sinamot. Aek na tio do raja i, rembang tinggal pasu. Hulahula na buntu do raja i na ringgas mangasumasu. Raja nami, molo tung manungkun raja i, di dia do sitangkasna? Raja nami, naeng ma hami di bagasan partingkian on manungkun utang tu raja i, asa anggiat tung sada tahinta, sada rohanta, di ari mangkubur hami annon, na laho mangumurhon ianakhonta i manjalo pasupasu pardongansaripeon. Huhut tusi, disi do hami naeng manggalar i. Marhite hamu raja ni ulu na marga Munte, dohot rombongan saluhutna, molo tung manise pe raja i manungkun, di bagasan tangkasna raja nami, gabe jala horas. Jadi mauliate ma di hamuna raja ni amangboru nami. Songon na hudokkon nangkin, tanda rupa tu hora tu pangidasa. Tanda rupa na manongon roha raja ni amangboru nami marga Manalu, jala pinompar ni angka raja. Tung na noro di nangkin dipatorang songon na dipatolhas ni raja ni amangboru nami. Naung manjalo parpadanan na badia ianakhonta. Anakmuna na naeng hela nami. Boru nami na naeng parumaenmuna. Naung manjalo parpadanan na badia sian bagas jongkar di hita angka naposo. Anggiat ma padan naung jinalo nasida togu tu angka ari naeng ro gabe pangkeon nasida sahat tu angka ulaon na denggan na naeng siehatan. I ma hatana amangboru, mauliate.